Hello Niamh an seo agus níl mélum hain sa stiúideo in éach le Máire an scoil an seo tá an túidir cáúil Máire Zepf. Fáilte go cúla cear Máire? Tá sé inta teasnaon seo leat? Well, tá mise bís leir leat aniu agus luí mé níos luí an seoir cúla ceargur go bhfuil sé leir déag scrífa agat tá siad astrathe go detanga éagsúil. Bhfuil éon noda agatom mar bhreálamsa scéile scríobh le éigin agus tá mé cínta go gachtain na sáile ag fécinn seo agus bhfuil an iiri an daoine gur bhreáló bheith ina úidir cosú leasa. Bhfuil éon noda agatún? Dearchan ceantar ruí is tátaí na bheith léú. Agus náis rud galanta pleisiúach sin cibé ach níos mó leor a léonn tú níos mó a chodíonn sin leis an scríbhneoireachta. So sin is stoichan céad leid. Agus an darna cean is fiú leor nótaí specialta a bheith agat. Agus is féidir le scialta chorán ach fásta beidir ceisina nó ma ecinn tú character simú ag siúil sí sa buchar le aigen. nó rud ag an aisteach nó ionteach a chaigen is teada in sin. Agus sin leor nótaí beag specialta dit chéan ní gaith de sé haspinste heismachóir nó múnseoir nó duine béala agus codíonn sin amsa go mór. Is muo si a eil amach scialta. Na leabhar nótaí rúnda well tá muid chun scéile cuma le chéile ar bálaachta sin ná dúna is fécant ar anfa